Hello, welcome back to another video. Tunia iga kihoulim khom diu, iga Meitei pao iga ledoh khom diu a kadei chu, Chimilong pan thu khat asei na, chi ipi asei ham, chi ipi asei na ham ti pen chu ihin sei diu hin tin, chun sei masanga chun ka channel a thah nia le like, share, subscribe nei bolpeh ding in kiti me. Ajeh chu tua hi ga kisei len, net ho umlou jeh hin dei bangin video ho hi aphat chet chet in ki upload doh thei pon, chuban le tulai hi ga kisei le mi ave ding um behseh pon na. Chia hi, hi jong le mi ave ding um hi jong le, neokhat ave ding ho, ahet nom diu hin chu dinga chu khan ledoh ding hin tin, sei tam talouvin, a video lampang hi ana pan pai tau te o. ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯦ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ original ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯅꯥꯒꯥꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯂꯝꯁꯦ ꯂꯩꯔꯒ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯝꯃ ꯄꯤꯔꯒ, ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯅꯦꯕ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯂꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯥꯏꯕꯤ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯋꯦ, ꯀꯗꯥꯏꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗ ꯂꯧꯋꯦ, ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯦ, ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ lease ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ report ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯌꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯝꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯗꯨ example ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯏꯀꯨꯜꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯄꯟꯅꯤꯡꯗꯦ, ex MLA ꯑꯃ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯟ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯑꯦꯕ, chief ꯑꯃ, ꯃꯤ ꯑꯃꯅꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯝꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯟ ꯇꯥꯍꯜꯂꯦꯕ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ establish ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ establish ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ Chulai hi ga sei nau hin na. Kuki te hi Manipur a hung kondoh nau, hung kondoh nau aum poi ti hin na lai a, Milong pa hin, Milong S ham ti tau ta ji chu, ama hung hi Tangkhul Manipuri hi tauvin na. Ama hin, Kuki te hin, Kuki te hi ahung kondoh nau kilo, hoiya pat a hung ham, hoiya pat a hung kipan ham ti, ama hung kipatna hi akihe poi ti hin na. Chuban le Kuki te phat lai a um nau jong, um nau jong kisuhsah lou, chuban le hoilai a hung kipan ham, hoilai a um ham ti ho vel asei, chuban le jo asei kit na chun, amin vang hung pha pong kate ti hin na, amin vang hung pha pong katin, Saikul langa MLA khat pa hin, gam hi nga lam, gam nga, kho nga asemin, kho nga hin chule Kuki a pat hung ham chule hoilai a cheng ham, achen nau kihe poi ti hin na chule, koi gam a cheng ham kihe pon, chi jong hi, ga kisei ma le, Milong te toh Meitei ten akichensah ji ha um mai mai hiuvin. Chuti lou hile amaho chenna ding, gena ding, helou va hitia um ding ti ne. Ga asei nom chu ima jadang hi pon. Chulai Meitei pan ipi eiho history ahetna hitobang a pao ham na. Amaho hi ga kisei le, amaho joh hi ga kiti le, eiho sanga hi Manipur a um masa lou ding Milong pa hi na. Aga sei dan a, eiho joh hi chenna ding helou te, ahilou le, umna ding helou te, asuhsah umlou te, eiti u hin na. Chi Milong pa hi ga kiti le, kibolchah nalai le kanop hin. Ama chabagap seina ding chi kilou hin. Athu hi history hetlou a le mo asun khon thei pon, mo sei sei thei pon na. Ama hin ga kiti le Meitei te lungholna hi, hitobang banga chu eisei u hin, tini jong le Meitei te, ama, Meitei te koma hitobang ama johna ding lampi kium lou hi. Ama dinga, ama hin Meitei te koma hitobang hin kisei le, hitobang thu kisei le, Meitei ten keiho langa neokhat beh, kam panpina ahilou le, keiho dinga thil del long le ven, mu nopna kanei mai thei u tia hi ama ga kiti le chalak ngong, chalak ngong in na, Milong ho hi, tua hi, ga kisei mai le, Meitei te thu a kithoi ta kithu hi ven. Akithu poi ti pu te. Akithu hi ve. Kithu va, eiho hi, iti ta hi le ahin sukhel ven, iti ta le ahin bolkhel di ven, ti hi nga jing sa chang di ua um hi na. Eihon ibolkhel ni niu chu hung kipan jeng dinga um hin. Ya, chi ya amahon chance avet u hin, iti le Kuki ten, keiho chunga nong na ahin tong den ti hi amahon nong chance hi ana nga lel jing hi. Kahin ledoh thei chu chan chan, athupi pen a, thupi pen a kahin ledoh pen chu, Kuki te ahung um, ahung kipat nau khe lou, hoiya pat a hung kipan ham, hoiya pat a hung um ham, chong chu agam nei te, Milong te toh, Meitei ten kichensah ham ham jeh a, um mai mai hi amaho hi, nidang a hoiya hung kipan ham ti khe poi chu asei thupi pen hi in na, adang hung sei thupi pon hi chun, khan sei thei chu chan chu hin tin, ka le doh khel ahilou, ka sei khel um a le kingaidam tiuvin, phat dang kit dan le video kimuto khom tan te ahilou le tuni ha ding hi chan hi chai tauvin, nabon in nadam seu lang, chuban abul a pat a top chan hi, in vetpi ho jouse chunga kipa thu sei ahilou le chan hi chai tan.